Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 17, 2025, tlawngkai ni khat zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Kalay peng ih lo hnaṭuan pawl an vaivuan. Ralhrang in thuphan an rel. PDF in ralhrang pathum an thianfai. MNDAA in ralhrang 200 tlun an thlah. JCB in raltlan inn a norbal. Vietnam ram ih motor let ah minung paruk an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kalay peng ih lo hnaṭuan pawl an vaivuan. Sakai ramṭhen Kalay peng thlanglam ih lo hnaṭuannak, fangphunnak hmun pawl ih ralhrang pawl an relthup ruangah lo hnaṭuantu, fangphuntu pawl in an fangphunmi an at thei nawn lo ruangah lo hnaṭuantu pawl cu an vaivuan ih an buai thluh tin hmunram um mipi pawl cun an sim. Sakai ramṭhen Kalay peng thlanglam ih um Natchawng, Natmyo, Yuata, Cia-in, Ṭhohcian, Tayakung khua ih mipi pawl cu beunak hawl in ral an tlan thluh ruangah ralhrang kawngsil pawl cu cuih khuasung le hramlak ih mipi pawl fangphunnak pawl ah umhmun an khuar. Tuvek in ralhrang pawl fangcinnak hmun ih umhmun an khuar ruangah beunak hawl in raltlantu pawl cun fang ah caan, lo lam ih cinmi pe phunkim lak caan a si nain ralhrang pawl an um ruangah lo lam khal an feh ngam lo. Lo lam hnaṭuantu pawl cun an fangphunmi le an pe phunkim cinmi a siat thluh pang ding an phang zet. Dinhmun boruak a ṭha lo zet. Tufang ah fang ah caan a si nain fang kan at ngam lo. Fangphunnak hmunram pawl cu ralhrang pawl in umhmun khuarnak ah an hmang. Ralhrang pawl cu a hleice in khuasung ah umhmun an khuar. Asinain sun ahcun dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl an ra maw ra lo tin fangphunnak lam ah an um ringring. Fangphunnak ihsi mipi ralkap pawl an thling thla. Hrekkhat cu fangphunnak lam ah tidai zo dingin an feh. Cu pawl khal ralhrang pawl in thusuhnak tuah hmaisa loin an rak kai. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in Kalay thlanglam an luhcilh ihsin beunak hawl in raltlantu hrekkhat pawl cu inn lam zo duak dingin an tlung phah ṭheu. Cuih inn lam tlung pawl khal ralhrang pawl in an rak kai. Tualsung mipi an kaihmi sungah minung pali pawl cu ralhrang pawl in zohmawi lo zetin an that. Hi hmunram um ralhrang pawl cu khuasung ih umhmun an khuar ruangah hmunram um mipi pawl cu a him ding ti ih an ruahnak hramlak biakinn le a remnak ah beunak hawl in ral an tlan. Cuih beunak hawl in raltlan hrekkhat pawl cun ei in ding an neih nawn lo ruangah khuasung ih an inn ah tlung in rawl an phur ṭheu. Cu pawl khal ralhrang pawl in an kai. Beunak hawl in raltlan pawl dinhmun zoh tikah zaangfak za le ruahtam za ngaingai an si. Tufang ah Tayawati lamzin ṭek kiangkap, Tayakung, Duichawng, Ṭhohcian, Cia-in, Natmyo, Natchawng khuasung ih mipi pawl cu a him ding ti ih an ruahnak hmun ah beunak hawl in ral an tlan. Ral an tlannak zarh thum kiangkap a si zo. Cuih beunak hawl in raltlantu pawl cu khopkham in ei ding an nei nawn lo. Hrekkhat raltlantu pawl cu sipai in nitlaknak lam ah an hrantang thluh. Raltlan minung 800 kiangkap an si ding. Hi raltlantu pawl cu a thupten tlangpar ihsin an kai ih a remnak hmun ihsin kan hnenah an ra thleng. Hrekkhat cu ei in ding an nei nawn lo. Hrekkhat cu tangka hman ding fangkhat hman an nei nawn lo. A himnak biaknak inn ah an um, tiah beunak hawl in raltlantu pawl hnen ih bomnak petu pawl cun an sim. Ralhrang pawl in thuphan an rel. Sakai ramṭhen ih khuapi Mungyua khuapi ah zin ih feh suksotu mino pawl an kai ih tangka an laksak. Pawṭa suai in ralkap thar khawlkhawmtu ralhrang pawl ih kaih tong lo dingin a tlantu mino pakhat cu an kap hnuah PDF a si ruangih kan kapmi a si tin thuphan tomhlawm in an tlangthan. November ni 14 sun ah Mungyua khuapi Sipuayi Ṭakatu kiang Mungyua le Ceuka zin Zaluk kiang ih pawṭa suai in mikaitu ralhrang pawl cun scooty bike dungtomi mino pakhat an kap that thu Mungyua khuapi leilam vehvaitu mi pakhat in a rel. Kaitaw zin ṭek ah scooty bike dungtotu mi pakhat cu ralhrang pawl ih cek ding duh lo in bike mawng ih a tlan lai ah an kap that. Cuih an kap thatmi thuhla thawn pehpar in PDF a si ruangah kan kap thatnak a si, tiah Min Aung Hlaing ṭape ralhrang pawl cun thuphan rel in thuhla an than. Mungyua kiang Zaluk area kiangah siahkhawng ding ih ratu padep pakhat cu a rel awk lai ah kan kai ih kan that, tiah ralhrang pawl cun thu an than. Ralhrang pawl hin Mungyua khuapi kiangkap ah innsang hmanmi mawṭaw pawl thawn an vak tawi ih an hmuhmi mino pawl cu kai in tangka an dil. Pawṭa suai in ralkap thar hrang khawlkhawm in an kai, tiah khuapi sung um mipi pawl in an sim. November ni 14 ah Mungyua le Ceuka zin Zaluk area kiang ih mino pakhat kap that a ton hlanah a fala thawn an ton awk hnuah scooty bike dum a tomi mino pakhat khal porter suai in an kai tiah hmunram um lei lam vevaitu mi pakhat in a sim. November ni 14 sun ah Monywa le Cheuka zin ah ralhrang pawl cun innsang hmanmi mawtaw pawl, bike pawl thawn pawlkom ṭhen aw in porter suainak, mino pawl hnen in tangka laksaknak pawl an tuahmi ka hmu ih, zinglam ah Zaluk area ah porter an suai vekin zan khal ah Neza zin le Cheuka zin tonawknak ah hnaṭuannak ih tlung mino pawl cu mawtaw khat rori in porter suai in an phur hai, tiin a rel. Ralhrang pawl cun an kaihmi mino pawl cu tangka ting 100 an dil ih, tangka pe theitu pawl cu an thlah sal nain, tangka pek ding nei ve lotu pawl cu thi dingin, ralkap thang si dingin an khawikhawm hai. Ralhrang pawl ih mi kaihnak, tangka dilnak, porter suainak pawl ruangah Monywa khuapi kiang ih khuate veng pawl ihsin Monywa khuapi ah mino pawl hna an ṭuan ngam nawn lo ruangah Monywa khuapi khal ah hnaṭuantu malnak harsatnak kan tong ih, sumdawnnak a tam sawn khal colhsan a si thu Monywa khuapi um mipi pawl in an sim. PDF in ralhrang pathum an thianfai. Paku ramṭhenpi District Paukawng peng in a suaktu ralhrang ralkap pawl cu PDF pawl in an domi ah ralhrang ralkap minung pathum an thi ih, ralthuam hrekkhat an laksak ngah tiah 3601 Battalion ralkap intelligence le information officer a simi Comrade Shadow in tuni ah a sim. Paukawng peng ih ralhrang pawl umhmun khuarnak pakhat a simi Ṭipinchaw khua sakhan ihsin Ṭakau khua, Teichawng khua pawl ah ralhrang pawl cun bike panga thawn thazaang mi pakua in an vak tawi lai ah November ni 7 zanlam nazi 6 hrawngah Byuha 21 kut hnuai ih ummi 3601 Battalion Division panga in an rak do. Ralhrang pawl cu Ṭepinchaw khua umhmun an khuarnak sakhan ihsin Ṭakau khua, Bawdikung khua, Teichawng khua pawl ah bike panga thawn minung pakua in an vak tawi. Kannih dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in Ṭepinchaw khua le Teichawng khua karlak ah rak bawh thup cia in kan rak hngak. Bom kam cia in kan rak bawh. Bom kan kamnak area sung an thlen ah bom puah in kan rak do, tiah Comrade Shadow in a sim. Cuti bom puah ih kan domi ruangah ralhrang ralkap lam minung pathum an thih tlunah mi pahnih in hriamhma an ngah vekin ralhrang pawl hnen ihsin cerek bom khat, cerek hrekkhat le bike pahnih an laksak ngah tiah kan thei. Ralhrang pawl cu Ṭepinchaw khua ah thazaang 25 hrawng in umhmun an khuarnak hi kum khat lai a rei zo. Hiti kan do hnu nikhat hnu ah Paukawng khuapi lam ah dung an sip sal, tiah Comrade Shadow in a sim. Cuvekin Paku ramṭhen Paukawng peng Cupingwai khuasung ih ṭhitumnak puai an tuah lai ah ralhrang pawl cun vanzam in bom thlak ih an do ruangah mipi minung pakhat a thi, tiah thuthang hrampi pawl in an sim. Ralhrang ralkap pawl in Cupingwai khua ih an tuahmi ṭhitumnak puai ah November ni 16 zinglam nazi 9 le minit 10 ah vanzam in bom pahnih thlak in an do. Cuvek thotho in Chawngkawng lam ihsin ralthuampi vei thum an kap tiah theih a si. Ṭhitumnak puai an tuah lai rori ah ra tlakmi a si. Puai tuahnak inn kiangah tlak ih inn khal a siat nasa. Mipi minung pahnih a siatsuak ngah. Hi do-awknak ruangah kum 35 mi Mah Mu Mu Wui a thi vekin kum 42 mi Ku Tan Zaw U khal hriamhma a ngah tiah thuthang hrampi pawl in an sim. MNDAA in ralhrang 200 tlun an thlah. Ralhrang Kawngsil ralkap le Myanmar National Democratic Alliance Army, MNDAA, karlak ih ralbuai a sosannak Chin ramkulh Lasu khuapi ah ralhrang nung laimi mipum 200 tlun pawl cu MNDAA ralkap in an thlah sal tiah Lasu khuapi um mipi pawl hnen in kan thei. Lasu khuapi in Tingni khuapi sualnak zin, Kachin Kung khua zin hmannak dilnak sakhan hlun ah cuih ralhrang nung lai pawl cu an umkhawm ter hnu ah ralhrang pawl hnenah an ap sal tiin Lasu khuami pawl in an rel. A hmaisa Asian World ih an retkhawm hnu in AT Lilawn ihsin an apmi a si. Anmah pawl hi khuilam ihsin an rak hruai hai ti cu kan thei lo. Ralhrang ralkap pawl hnenah an pe sal tiah Lasu khuasung um nunau pakhat in a sim. Ralhrang pawl cun a luatsalmi ralkap nung lai pawl cu Lasu khuapi vanzam ṭumnak hmunpi kiang ih ummi North Eastern Regional Command, NRC, cingfa cinnak hmuan ah an fehpi hai tiin a sim. Vanzam ṭumnak hmunpi kiang ih cingfa cinnak hmuan sungah an hruai hai. Cumi ah an sungkua pawl in an va zoh. A tel lomi pawl cun an hliakhlai. Ei in ding pawl va kuattu khal an um. A luatmi sungah palik sungtel pawl khal an tel ih ralkap le a dang sinak nei pawl an si. 1027 Operation ṭum hnihnak, 2024 kum July thla ah Lasu khuapi cu MNDAA ralkap pawl in an rak do thok ih, thla khat rei hnu August thla lai ah Lasu khuapi cu ralhrang kut sungin an rak lak thei. Culai ah MNDAA in Ralhrang kawngsil sungtel minung 4000 tlun le an sungkua pawl an kai. Cuih sungah Regional Command hlun General Su Tin, Regional Commander Brigade General Tan Tin Su le Kyaukme hrambun number 1 Operation Command ih Brigade General Ming Ming Htui pawl telin ralkap le an sungkua minung 4000 tlun pawl cu MNDAA in an rak kai. Kaih a tongtu pawl sungah ralkap nunglai sungkua mipum 3000 tlun cu kan dungkum ah an thlah zo ih ralkap kawngsil sungtel minung 1000 tlun cu thawnginn ah an khum hrih lai. Kaih a tongtu ralhrang ralkap nunglai pawl cu Kuanlung le Lokai khuapi pawl ah an reh hngai ih kum upa lam le hangdamnak ṭawnṭai pawl cu tu le tu ti awk in MNDAA in an thlah sal tin thlah zalen a simi pawl thawn naihniam ih a ummi pawl hnen in theih a si. Kum nauhak pawl, sinak nei pawl, thiamnak neitu pawl cu an ret hrih lai. Kum upa pawl, hardamnak ṭha lo pawl cu tu le tu an thlah. Ka theimi sungah a luattu an tel tiah a luattu pawl thawn a naihniam ih a ummi pakhat in a sim. A liamcia October thla ni 17 ah palik sungtel ralhrang ralkap nunglai minung 50 hrawng cu MNDAA ralkap pawl in an thlah sal. Lashu khuapi ah North Eastern Regional Command, Yamakha kuthnuai sivai lam battalion, One Team Battalion, number 226 Ṭhopu Battalion, number 8 Pinya Yi Tat, Khalaya 68 Battalion, Tancheka Battalion, ralthuam thilri tat, motor retnak tat, construction tat, pehtlaih awknak tat pawl tlunah ke ralkap le kerang battalion hrekkhat cu a dang tein an um. Kaih a tongtu a tam sawn cu cuih battalion ralkap sungin a tam bik an si, tiah ralhrang kawngsil ralkap sungtel pawl thawn naihniam ih umtu pawl ih an simmi pawl vekin kan thei. Lashu peng ah veng 12 le uksu kam 70 tlunah minung ting 3 tlun an um. China ih hrawlawknak ruangah Lashu khuapi ih veng 12 cu ralhrang kut sungah an ap sal nain Lashu peng sung ih um khuakam 70 tlun cu MNDAA in Tingni District sungah an ret ih anmah in an control. Lashu khuapi thawn peng 40 hlatnak Moreh khuapi le Tibaw khuapi ramri tiang MNDAA in an control. Ralhrang kawngsil lam cun Lashu, Moreh zin le Tibaw, Lashu zin tluan ihsin MNDAA ralkap pawl suahsan dingin tuithla thawk an dil nain a remcang thei lo ruangah ralhrang kawngsil pawl cun Tibaw, Lashu zin le Moreh, Lashu zin pawl cu tuithla ni 14 sun in an phit. November ni 15 sun ah Moreh le Lashu zin tluan cu an ong sal ko nain Tibaw le Lashu zin cu tuisun ni tiang an phit hrih lai, tiah Shan ramkulh saklam hmunram um mipi pawl in an sim. Tufang ah cuih zin pawl ah kap hnih ralkap thazaang an bet aw ih a hlan hnakin nasa sinsin in cekfelnak an tuah, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. JCB in raltlan inn a norbal. India le Myanmar ramri ah BRTF ta a simi JCB in rinlopin inn a pak ngal ruangah raltlan nunau naupai pakhat in hriamhma tein a ngah ih inn khal a siat thluh, tiah raltlantu pawl in an sim. India ram Manipur ramkulh Tengnoupal District India le Myanmar ramri hmun pakhat ah raltlan inn beunak hall ih ummi pakhat ih inn cu BRTF mawngtu pakhat in tuvek ih a pak ngal ruangah inn a siat vekin inn neitu naupai lai nunau cu a tlannak ah hriamhma te nau a ngah. Hi thil thlengmi cu zinglam kam ah a si. Cu laitak ah inn sungah cun inn neitu naupai nupinu le a innleng pawl an um khawm lai ah JCB in inn a pak ngal ruangah inn neitu pawl thawn an zaten an tlan ih inn neitu naupai nu cu an tlannak ah a bah ih a pum a na. Inn cu lak ding um lo khop in a siat. Inn sung ih thilri hrekkhat khal an siat. Inn neitu naupai nu cu sizung ah an fehpi ih cekfelnak an tuah rero lai, tiah raltlantu pakhat in a sim. Tuvek in JCB in a norbal ruang ih a siat ruangah raltlantu sungkua pawl cu a naihniam awmi inn ah caan karlak sung an um hrih lai, tiah theih a si. Inn hi umnak ding ṭha lo in a siat. An inn kiang ih inn henhen ah an um hrih lai. Inn cu a rang thei bik ih sak a si sal theinak dingah khuabawi pawl in an tawlrel sak. Hriamhma ngahmi inn teknu khal nau a nei tiang pakhatkhat a cam pang a si le JCB mawngtu le a dungthluntu pawl ih ṭuanvo laksak ding khal in an tawlrel sak, tiah raltlantu a dang pakhat in a rel. JCB norbal ngah ruang ih inn siatmi raltlantu te inn sak sal dingah le hriamhma tuangmi naupai lai inn teknu khal famkim zet ih sivai lam tuamhlawm a si theinak dingah khuasung ih ṭuanvo neitu le committee pawl in an tawlrel sak ding kan thei. Vietnam ram ih motor let ah minung paruk an thi. Vietnam ram a lailinnak ah November ni 16 sun ah bus pakhat a letmi ruangah a mal bik minung paruk an thih thu ramsung media pawl in an tarlangmi cu Reuters thuthang in an phuang. Minung 32 tonak bus pakhat cu Dalat khuapi ihsin Nha Trang khuapi ih a fehnak zin ah accident tiah VN Express thuthang ah an tarlang. Cuih bus pakhat a let lai ah ruah nasa tak in a sur ih lei pawl khal an cim tiin hmunram um mipi pawl in an rel. VN Express ih an sim dan vek a si len Vietnam lailinnak ah November ni 16 sun ah bus pakhat a accident ruangah minung paruk an thi ih tlunah minung pakua an hlauh tlunah khualtlawngtu minung pahnih khal lei cimmi ruangah ciarbek le lungto karlak ah an hrantang lai tiah Reuters thuthang in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.